guys, so kali ini aku bakal bikin squishy collection ya. Ini udah ada. Dan lanjut aja kita mulai. Yang pertama ini long bread. Ini gede banget, panjang banget. Sorry. Slow lumayan. Bagus ya, ini soft banget. Dan jumbo pretzel. Ini itu jumbo banget, kayak sekepala aku ya. Gede banget kan, ini udah rare dan dikit orang jual ya, aku jarang lihatnya. Lumayan slow sih. Terus ini packaging squishy, ada satu tuh squishy-nya kayak kita itu apa namanya, paus gitu ya, ikan atau fish. Sisi apple, BTW itu dapat dari sananya ya, apa namanya, bungkusnya. Ini slow and soft banget dan scannernya enak banget, gila enak banget. Dan ada di bawahnya itu ada tulisan CT Kreatif license-nya. Ini udah super duper rare banget. Itu packagingnya, oke. Ini Rilakkuma donat, ada tagnya. Ini license atau enggak, aku nggak tahu ya. Ini Eric Cream Puff, ada packagingnya. Lumayan slow tapi agak butek. Terus aku punya Bredo, ini aku suka. Ini Bredo Swiss roll. Jumbo Rilakkuma donat, bedanya ini yang jumbo ya, yang tadi kan yang mini. Ini jumbo. Sorry ada suara burung ya, burung gitu. Tagnya license. Ini low, apa namanya, long bread love gitu. Donat lagi. Toast. Ini aku dikasih ya. Terus aku punya food cat atau kaki anjing, tahu itu donat biru, ada tagnya juga, semuanya ada tagnya begitu. Itu aku beli dari Thailand, ayah aku yang beli. Ini lucu banget dan mini banget, super cute. Aku suka banget sama sushi. Sorry tadi aku ya, aku lagi kerja. Tuh jumbo, apa namanya, biskuit, kalau itu biskuit apa ya, tahu suka lupa. Aku lagi ini soft dan lucu banget, lucu. Ini emoticon ban, ini soft, dan ini juga milk bottle. Aku beli milk bottle-nya ini lagi murah ya. Sebenarnya aku nggak begitu suka sama milk bottle ini. Soft banget gila. Terus cat. Kayak tadi tuh kata cat tuh. Terus aku punya tuh lagi bikin squishy kontes kayak itu, menang juara 1. Tuh kakak aku juara 2, menang lagi juga. Menang mulu. Itu slow banget ya, mini semangka. Aku cepet-cepet biar durasinya nggak terlalu panjang, nanti. Tuh panda ban, ini jumbo banget dan slow banget, enak banget. Tas aku beli juga ini. Terus aku punya apa namanya,
panda itu super duper slow, tapi kalau di kamera kayak nggak kelihatan gitu ya. Panda ban yang mini, tadi yang jumbo. Oke. Terus punya fish. Kalau kalian penasaran kita buka aja ya. Saya ini jarang banget orang jual. Kayak aku beli 2. Oh my god, ini tuh slow banget. Ini aku mau beli banyak, tapi takutnya uangnya nggak cukup. Dan aku beli 2 aja. Uangnya dikit gitu. Tuh, apa itu? Logo guava juice ya. Animal donat ya, belum aku kasih nama. Itu head ban, emoticon ban lagi. Ini slow banget, soft banget, gila ini slow banget. Terus aku punya ini lagi, ini apa yang aku suka ya dari semua squishy-nya. Soalnya itu bagus dan slow banget, lebih slow dari yang tadi sih. Soalnya yang tadi itu aku belinya buru-buru. Ini fish yang kuning, ini slow banget, lebih slow dari yang tadi sih. Soalnya yang tadi itu tinggal 1, makanya aku mau beli. Dan yang kuning ini aku cari yang paling slow. Sorry kalau berisik dari tadi ya. Saya pagi-pagi. Itu kitty banget, ini lucu banget dan aku suka banget. Ini wishlist aku dari dulu dan akhirnya tercapai. Terus ini dimsum, dia jelek udah butuh. Ini tuh apa namanya, burger, mini burger. Toast yang warna kuning. Terus cat bun, ini slow banget, tapi kalau misalnya di kamera nggak kelihatan. Kalau kalian bisa lihat kan slow banget. Terus owl bun mini ya. Turtle ini yang mini juga. Kalau aku beli sushi pasti yang slow, tapi kalau yang ball tadi enggak slow. Oke, dan itu udah habis. Nah, habis tuh semuanya. Oke, dan jangan lupa